How do I say? Sut mae dweud? Sut mae dweud? I'm not sure. Dwi'm yn siŵr. Dwi'm yn siŵr. I don't know. Dwi'm yn gwybod. Dwi'm yn gwybod. I'm learning Welsh. Dwi'n dysgu Cymraeg. Dwi'n dysgu Cymraeg. I'm sorry. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. I don't understand. Dwi ddim yn deall. Dwi ddim yn deall. I'm not fluent yet. Dwi'm yn rhugl eto. Dwi'm yn rhugl eto.